Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Livadiya sarayında Rusiye Havfsızlıq Şurasınıñ kâtibi Nikolay Patruşev Qırım ve Aqyarnıñ havfsızlığını temin etüv sualleri boyunca toplaşuv keçirdi. Tedbir başlanmazdan evel Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovnen, Aqyar gubernatorı Dmitriy Ovsânnikovnen ve Cenübiy federal okrugda prezidentniñ vekâletli temsilcisi Vladimir Ustinovnen qapalı körüşüv keçti. Onıñ neticesinde devlet yolbaşçısına maruza taqdim etilecek. Körüşüv ketişatında Rusiye Havfsızlıq Şurasınıñ kâtibi Nikolay Patruşev korruptsiyağa qarşı küreşni devam etmege ricada bulundı ve Qırımda çoqusı obyektlerniñ terrorizmden qorçalanuvı kerekli seviyede olmağanını qayd etti. Bu aqta muşaverede Vladimir Ustinov bildirdi. Keriçteki facianıñ sebeplerine de diqqat ayırıldı. Havfsızlıq Şurasınıñ kâtibi aytqanına köre, sebepler tayinlendi. Olarnıñ arasında adamlar kütleviy şekilde bulunğan yerlerniñ havfsızlığı kerekli kibi temin etilmegeni de qayd etile. Yekünler çıqarıldı, em Qırım, em de bütün memleket boyunca çareler baqıldı, dedi Nikolay Patruşev. Bugün Qırım yolbaşçısı Sudaq şeerinde çıqış toplaşuvını keçirdi. Tedbirde cumhuriyetniñ memurları ve vezirler iştirak ettiler. Körüşüv evelki toplaşuvda yerli sakinler kötergen vazifelerniñ nasıl becerilgenini nezaret etilmesine bağışlandı. Qırım yolbaşçısı regional akimiyetni adamlardan çetleşmemege ve olarnı öz qabiliyetlerine davet etmege tevsiye etti. Sergey Aksönov mesülietli reberler muntazam sürette körüşüvler keçirmeleriniñ müimligini de qayd etti. Всем главам администраций было поручение проводить такие встречи, как мы проводим сегодня, ежемесячно. И не только мы говорим с председателями МКД вообще, то есть как бы в данном случае есть же у нас дома там без управления, которые администрация должна взять в данном случае на контроль, определить способ управления, есть другие формы общественных организаций, ТСН, ТСЖ и так далее, то есть как бы у которых разные вопросы, но мы договорились, чтобы вопросов этих практически у нас не было, или по крайней мере были планы работ, что каждый месяц вы проводите в таком составе, можете без федеральных, без республиканских министров и так далее, ресурсники, управляющие компании, председатели, директора и председатели МКД, ну и другие формы, то есть как бы управления многоквартирных домов, ну и частного сектора. Birinci sefer Yedinaya Rossiya firqasınıñ evel rey berilüvi keçirilecek. Qırımtatarlar büyük faaliyet kösterdiler, milletimiz rey bermekten ğayrı öz namzetlerini taqdim ete. Endi 500-den ziyade ariza yazıldı, kim mebus olacaq, ne sebepten bu müim ve neticede nasıl deñişmeler ola bile? Bu aqta nevbetteki levhamız. Lemara Selendili er vaqıt cemaat işinen oğraşqan insan. O, Qırım Cumhuriyeti yolbaşçısı yanındaki Qırımtatarlar şurasınıñ azasıdır. Qırımtatar tili inkişaf ettirilüvinen oğraşa, turğan meseleler aqta açıq ve aydın ayta, televizionda faal şekilde çıqışta buluna, birinci qırımtatar futbol komandasına qol tuta. Bu sene Yedinaya Rossiya fırqasında evelki rey berüv keçirilecegi aqta eşitkeninen, öz küçlerini sınap baqmağa ve milletine fayda ketirmege qarar aldı. Lemara hanımnıñ fikrine köre, bu yol onıñ epsi ğayeleri amelge keçirilüvine ve meseleler daa tez çezilüvine imkân bere. Ya idu kandidatом в deputatı Государственного Совета Республики Крым для того, чтобы защитить свой народ, дать ему возможность полноценной интеграции в российское сообщество, дать ему возможность реабилитироваться по-настоящему. И хочу приложить к этому все усилия. Я открытая, честная и поэтому готова решать общегражданские вопросы. Это проблемы пенсионеров, проблемы молодых людей необеспеченных, людей, попавших в трудную жизненную ситуацию, проблемы многодетных семей, ну и так далее. У нас много проблем. Namzetlerniñ esas vazifesi akimiyet organlarınen eyi munasebetler tizmek. Bu milletimizniñ içinde doğğan ğayeler amelge keçirilüvi içün. Bütün Rusiye Federatsiyasında tamam böyle yapıla. Böyle namzetlerden biri Çingiz Yakubov, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ rektorı. Onıñ eñ ziyade raatsızlağan meseleler tasil, ilim ve yaşlar saasıdır. Наши дети видят этот мир глазами педагога. Поэтому вот я думаю, что нужно защищать прежде всего права педагогов, нужно повышать заработную плату, тщательно проводить отбор тех людей, кто будет заниматься профессиональной педагогической деятельностью. И вот в этом аспекте, естественно, будет расти в том числе и качество образования, будет расти нравственное содержание и культурное содержание наших детей. Конечно, эта работа носит такой некий системный характер. А системный характер, естественно, это уже государственные органы власти. Поэтому, собственно говоря, вот это основная цель, которую я ставлю перед собой для того, чтобы права педагогов были защищены и чтобы повысить общий уровень образования, качественного образования, потому что наша молодежь, на нашу крымскую молодежь сегодня ну, сфокусирован практически весь мир. Эльвира Дадой yaş olğanına baqmadan devlet hızmetinde 5 yıldan berli çalışa. Bu qısqa vaqıtta o Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ yardımcısı, Yaşlar parlamentiniñ azası oldı. Milletlerara munasebetler boyunca komitetiniñ reisi olaraq seçilgen edi. Tamam bu al Elvira Dadoynıñ evelki saylavlarda iştirak etüv qararına tesir etti. Qız yaşlıq cemaatqa fayda ketirmek içün eñ yahşı vaqıttır degen fikirde. Очень приятно наблюдать, что современная крымско-татарская молодежь не только придерживается здорового образа жизни, но и культурно проводит свой досуг, духовно развивается. Я уверена, что благодаря эффективной работе парламентариев будут созданы все условия для того, чтобы количество молодых, амбициозных, всесторонне развитых, интересующихся ребят с каждым годом становилось все больше. Kün evelden rey berüv bu tek Yedinaya Rossiya fırqası qullanğan tedbirdir. Bu al namzetlerni fırqa degil de insanlar saylağanını temin ete. Şu sebepten er bir Qırım sakini iştirak etmesi ve öz namzetlerini belgilemesi pek müimdir. Zemane vaqıtta bu böyle saylavlarnıñ birinci tecribesi. Rusiyeniñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bildirdi ki, bu vaqia qırımtatarlar arasında iç olmağan cemaat siyasiy faallik doğurdı. Çeşit seviyeler boyunca evelki rey berüvde iştirak etmek içün endi 500-den ziyade adam ariza yazdı. Небывалая активность крымских татар на предварительном голосовании. Это вот такой, наверное, политический срез активности. И могу сказать, что вот эта активность еще и объясняется тем, что качественное наполнение вот тех кандидатов, которые заявились и, конечно же, имеют уже богатый опыт, авторитет в обществе. Это люди, за которых вот, ну, не будет стыдно, и уверен, что путем вот, предварительного голосования они получат поддержку со стороны населения. Это будет окончательной легитимацией вот, их представительства и поддержки со стороны населения, что, конечно же, может означать полную вот, интеграцию крымских татар в политико-правовое пространство России. Bu rey berip olğan ve Qırım registratsiyası olğan Rusiye vatandaşı olmaq kerek. Mayısnıñ 26-sından sabadan 325 saylav damartası açılacaq. Olarnıñ adresi ve saylav okruglarınıñ sıñırları aqta предварительное голосование 2019 degen saytta malümat almaq mümkün. Öz damartañıznıñ adresini bilmek içün ekranlarda berilgen saytqa kirip, öz adresiñizni yazmaq kerek. Saylavcığa 2-den 4-kece bюллетень tevsiye etilecek. Bu saylavnıñ seviyesine bağlı. Qazanda World Skills Россия adlı 7. milliy çempionat keçe. Tatarstanda bütün Rusiyeden 1,5 biñden ziyade iştirakçi toplandı. Olar episi öz saasında mütehassıstır. İştirakçiler 91-den ziyade kompetentsiyada öz qabiliyetlerini taqdim eteler. Çempionat çerçivesinde büyük plenar toplaşuvı da keçti. Tedbirde Tatarstan Cumhuriyetiniñ prezidenti Rustam Minnihanov iştirak etti. Onıñ bildirgenine köre, Qazan bu yılnıñ avgust ayında keçirilecek World Skills Kazan 2019 dünya çempionatına azır. Так удачно спланировали национальный чемпионат. И практически национальный чемпионат это ну, 95% то, что будет на мировом чемпионате. И это очень хорошая, во-первых, подготовка нашей национальной сборной, потому что они уже реально прочувствуют, как ей все это работает. Во-вторых, все службы, которые обеспечивают это на самом деле очень большое хозяйство. Qazanda keçirilgen 7. milliy çempionatnı Rusiye akimiyetiniñ reis muavini Tatyana Golikova da ziyaret etti. Казань готова к проведению мирового чемпионата. Я думаю, что это не только мое мнение, это мнение всех коллег, которые сегодня здесь работали в первой половине дня. Я думаю, что это мнение наших зарубежных коллег. Мы отработали практически все вопросы, и несмотря на то, что до старта мероприятия осталось 2 месяца, можно было бы уже сегодня сказать, что проводя национальный чемпионат, это предтеча мирового чемпионата, и мы уже проверили все. Muşavere ketişatında Tatyana Golikova çempionat moderatorlarınen beraber yañı iqtisadiyat insanı içün tasil ekosistema mevzusını muzakere etti. Rusiye akimiyetiniñ reis muavini tüşüngenine köre tasil sistemasını zemaneviyleştirmek kerek. Мы над этим сейчас работаем и с коллегами пытаемся. Постарались сейчас просто сделать некие наброски и наметки практически в интерактивной игре и в интерактивном формате. Но сейчас очевидно, что мы должны меняться. Меняется мир, и он требует от нас с теми серьезными вызовами трансформации всех процессов, которые у нас происходят в образовании. Hatırlatamız, Qazanda bizim mühbirimiz Safiye Şukurova çalışa, o bizni çempionatnıñ yañılıqları aqta haberdar etecek. Qırım Cumhuriyeti Cenübiy federal okrug boyunca şahsiy kelir toplanıluv suratı boyunca üç liderden biri sayıla. Böyle mesacnı Qırım Cumhuriyeti Vezirler Şurasınıñ reisi, maliye veziri İrina Kiviko seslendirdi. Bunen birge qayd etilgenine köre, açıq tedbirde 80 Qırım sakini iştirak etti, bu akimiyetteki qanun çıqarıcı ve icra organlarınıñ vekilleri, iş adamları, professorlar ve ocalar, Qırım aliy oquv yurtlarınıñ studentleri ve cemaatçılıq. Vitse-premyer er kesniñ diqqatını böyle şeyge celp etti. Cumhuriyetimizde beş yıl devamında konsolidatsiya etilgen bücet müsbet tarafqa deñişti. Доходы бюджета Республики Крым собственные выросли более чем в два раза. Бюджет за 2018 год является бездефицитным. И если средний темп роста налоговых и неналоговых доходов в 2018 году в Южном федеральном округе был 111%, то у бюджета Республики Крым э, выросли доходы собственные на 16,8%, то есть выше, чем э, в среднем по Южному федеральному округу. И наши доходы бюджета Республики Крым входят в тройку лидеров по округу. Это очень важно, потому что правительство республики уделяет очень большое внимание увеличению собственной доходной базы. Terekler saçıluvı ve yañı ava eksponatları. Alupkada uçucı-sınavcı Amethan Sultan doğğanınıñ 100 yıllığına azırlanalar. Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanınıñ müzeyine Ulu Vatan cenki devirine ait uçaq, tikuçar ve bombalarnı ketirmege planlaştıralar. Bundan da ğayrı müessiseniñ azbarını yeşil ösümlikler yaraştıracaq. Tafsilâtlı malümat nevbetteki levhamızda. Bu terek saçıluvı içün mahsus topraq. Onı Alupkada yerleşken Amethan Sultan adına müzeyine ketirdiler. Bu yerde altı ine yapraqlı tuya teregini oturtmağa niyetleneler. Сегодня у нас такая уже акция начало к подготовке к столетнему юбилею. И эта акция высаживания деревьев, благоустройство нашей территории музея, чтобы уже на следующий год у нас уже все было готово. Müzey hadimlerinden ğayrı Yalta şeer şurasınıñ mebusları da ellerine lesker aldılar. Albert Kurşutov aytqanına köre, Ramazan ayı devamında eyi işler yapmalı. Ögde daa çoq işler tura, dey. Şeer şurasınıñ mebusları müzey ğayrıdan tamir etilüvini öz nezaretine aldılar. Будет обновлена существенная экспозиция самого музея, будет огромное количество новых экспонатов. Ну и плюс вот хотим, чтобы вся территория была зеленой, красивой, и чтобы все гости смогли, придя сюда, увидеть всю эту красоту, которую мы успеем за год с небольшим здесь создать. Ulu Vatan cenki devrine ait uçaq, tikuçar ve bombalar tezden müzey toplamını yaraştıracaqlar. Bunıñ içün müessiseniñ reberligi ava gemilerini işlep çıqarğan zavodnen bağlandı. Полностью изучили э, ту раскраску, которая была в 1944 году на этих самолетах, как они выглядели, будем приводить полностью в соответствие, потому что в честь столетия приедет огромное количество гостей, в том числе и летчиков, испытателей, э, которые очень хорошо знают и замечают каждую деталь, каждый момент. Şimdilik müzeyniñ azbarında tek bir uçaq tura. Bu Sovetler Birliginiñ qaramanı uçqan ava gemisiniñ prototipi. Teşkilâtçılar yañı eksponatlar ve saçılğan terekler müessiseni kerçekten de yaraştıracağında eminler. Müzey 2020 senesi oktâbrniñ 21-inde qaramanımız Amethan Sultan dünyağa kelgeniniñ 100 yıllığını qayd etecek. Onıñ içün bu yılğa em abadanlaştıruv işleri, em de bir sıra tedbirler planlaştırıldı. Naciye İsayeva, Sevilâ Memetova, Magomed Nesturov, Millet içün. Bu sene Moskva şeerinde çetelde yaşağan rusiyeli vatandaşlarnen işbirlik çerçivesinde Halqara qırımtatar forumınıñ keçirilüvi planlaştırıla. Bu aqta vitse-premyer vezir, Rusiye prezidenti yanında Qırım Cumhuriyetiniñ daimiy temsilcisi Georgiy Muradov haber etti. Böyle forumlar qırımtatar mevzusını ortağa alıp, Qırımda milletlerara muabbetligini bozmağa istegenlerniñ tırışuvlarını yoq etmege imkân berecek, dep qayd etti memur. Milletler işleri boyunca Devlet Duma komitetiniñ reis muavini Ruslan Balbek öz nevbetinde. Forumğa Türkiye, Romaniya, Bulğaristan, Lehistan ve diger memleketlerde yaşağan qırımtatar diasporalarınıñ vekilleri davet etilecek, dep haber etti. Onıñ sözlerine köre, bu tedbir siyasiy degil de, gumanitar tüsni taşıycaq. Bilgi almaq ya da cail qalmaq, zenaat seçilüvinde aliy tasilniñ emiyeti, matbuat konferentsiyanıñ mevzusı tamam böyle edi. Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ ve Tavriya akademiyasınıñ prorektorları bugünki künde oquvğa kirmek imkânları aqta tarif ettiler. Bu em açıq qapılar künleri, çeşit kurslar ve abituriyentlernen şahsiy körüşüvlerdir. Olar aytqanına köre, zenaat seçilüvinde ana-babalarğa da büyük mesüliyetlik tüşe. Выбор профессии, он происходит заранее в доме и обсуждается, а, сначала в родительском кругу, потому что выбирает абитуриент, выбирает экзамен. Вот где вот эта несостыковка такая между родителями и детьми, к нам приходят студенты, абитуриенты, студентами они вряд ли станут этих направлений подготовки. Говорят, о, я хочу поступить вот э, на такое-то направление подготовки. Я говорю, молодец, какие ЕГЭ выбрал? Перечисляет ЕГЭ. Ну так это ж не туда. А э, перечень экзаменов вступительных смотрел? Нет. Вот это недоработка родительская уже, и э, нет э, состыковки родителей и э, детей. Artek adlı halqara bala merkeziniñ yalısında artekliler deñizge çıqtılar. Tedbir Ulu Vatan cenki devirinde Armeniya adlı teplohod batqan yerni belgilev ekspeditsiyası çerçivesinde keçirile. Deñizge çıqmaqtan evel Veçnıy ogon 2019 adlı halqara bala tarihiy assambleyasınıñ iştirakçileri suvğa gülçemberler taşladılar ve teplohodda elâk olğanlarnı añdılar. Tedbir Suriye, Portugaliya, İrlandiya, Serbistan, Pridnestrovye, DNR, Moldova, Qazahstan, Özbekistan, Qırğızistan, Cenübiy Osetiya, Frenkistan memleketlerinden balalarnı birleştirdi. Gemi taqımları ve alimler balalar içün master-klasslar keçirdiler, soñra artekliler deñizge çıqıp, Tahminlerge köre, teplohod araştırılğan yerge yetip bardılar. Мы, слава богу, проводим здесь исследования у берегов Крыма уже почти 20 лет. И, соответственно, наши задачи, э, как я их себе представляю, это не только э, проводить именно научные э, подводно-археологические изыскания, но также и воспитывать молодых людей, которые когда-нибудь нас сменят. И вот важно уже сейчас, чтобы дети видели, в чем заключается работа ученых, археологов, морских исследователей. Это очень интересно, так как здесь находится очень редкая техника. Я такую вижу впервые. И с помощью этой техники мы можем исследовать дно акватории нашей и узнать что-то интересное, что находится вообще там внизу. Hatırlatamız, 1941 senesi noyabrniñ yedisinde Armeniya adlı sanitar teplohodı alman aviatsiyası tarafından atıldı ve Qırımnıñ cenübiy yalısına yaqın yerde battı. Onıñ üstünde dört yarımdan on biñge qadar adam buluna edi. Bu Aqyar ve Yaltadan tahliye etilgen sakinler, yaralılar, Aqyar gospitaliniñ ve Artek merkeziniñ hadimleri edi. Bundan da ğayrı, gemide Qırım müzeylerinden ve arhivlerinden qıymetli şeyler de bar edi. Eki yük maşinası ve avtobus bir-birine uruldılar. Yol qazası Yedi Quyu rayonında yüz berdi. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti boyunca çalışqan İçki işler vezirliginiñ matbuat hızmeti haber ete. Yük maşinasınıñ aydavcısı dümen başında yuqlap qaldı ve qarşı yolğa çıqtı. Neticede qarşı kelgen yük maşinasına uruldı. Amma bunen iş bitmedi, yolcular avtobusı da zarar kördi. Evelki malümatqa köre, qaza neticesinde dört adam zararlandı. Qırımda nevbetteki sefer brakonyerler faaliyeti toqtatıldı. Rusiye Federal havfsızlıq hızmetinde sıñırcılar dairesiniñ hadimleri Keriç boğazında suv resurslarınıñ qanunsız qullanıluv yolunı qapattı. Maya köyünde yaşağan doğma 69-ncı senesi olğan adam saba erte suvdan öz aletlerini çıqarğan vaqıtta qolğa tüşti. Neticede ondan suv resurslarınıñ üç yarım biñden ziyade nushası, şu cümleden yedi kilodan ziyade krevetka ve 20 kilo stavrida balığı çekip alındı. Qanunsız faaliyet tahminen 164 biñ rublelik ziyan ketirdi. Cinaiy iş açıluvı aqta qarar çıqarıla. Aqmescitlilerge bahşış olaraq Evlenüv sarayı açıldı. Şeerde rayon ZAGS idaresi yarım asır devamında yoq edi. Tantanalı tedbirler rayon medeniyet evinde keçirile edi. Endi grajdanlar munasebetlerini binada resmiyleştire bileler. Tafsilâtlar ile Naciye İsayeva. Yaşlarnıñ vals oyunı Evlenüv sarayınıñ yañı binasında Mendelson valsi ayrıca tantanalı yañğıray. Rayon ZAGS idaresi paytahtımızda yarım asır devamında olmadı. Bu devirde çeşit odalar kirağa alındı, amma kiçik zallarnı evlenüv sarayı dep adlamağa mümkün degil edi. Сегодня для нас действительно очень значимый и волнительный момент. Мы около 50 лет ждали э, открытия данного дела. У нас не было зала торжественных событий, поэтому мы проводили только неторжественные регистрации. И сегодня наша э, мечта сбылась. Мы имеем красивые, светлые, уютные кабинеты, большой красивый зал, современный архив. Вот сегодня наша мечта сбылась. Büyükçe tedbirler rayon medeniyet evinde keçirile edi. Yañı binanı bir yıldan az beklediler ve o hadimlerni quvandırdı. От лица администрации Симферополя, конечно, поздравляю всех жителей Симферопольского района с этим знаковым событием. На территории района открылся еще один ЗАГС, где молодые люди могут сочетаться браком, где вновь рожденные жители Симферопольского района будут получать свои регистрационные документы. Всем хочу пожелать любви, счастья и, конечно же, долголетия. Ad qoyuv zalı, kelin ve küyev odası, konferens-zal ve doquz mütehassıs içün iş odaları. Bu yerde grajdanlar yedi akt çeşitini elde ete bileler. Есть два огромных архива-хранилища. Одно хранилище, которое хранит документы постоянного срока пользования, это до 75 лет. И э, самое главное, где хранится самое большое количество книг актов гражданского состояния в Крыму, это архив, который оснащен специальными стеллажами, современными, и где хранятся уже наши с вами исторические факты. Bu yerde er yıl biñ çift öz munasebetlerini qanunlaştırıp, bu kün aqta eyi hatıralar elde ete bileler. Şimdiki vaqıtta endi 50 ariza yazıldı. Aqmescitniñ bu sakinleri tezden ömürini bağlaycaqlar. Bu tantanalı salonına olar kelin ve küyev olaraq kirip, ömür arqadaş kibi çıqacaqlar. Naciye İsayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Şimdilik bu malümatnıñ episi edi. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız, biz ile oluñız.